A Ccix Sliman. Azul fell-ak. Azul. Teɛniḍ-iyi-d a xuya. Aql-in ɣur-i cwiṭ n yirden dagi. D irden, d arrac, wwin-d alim i weɣyul, ssawḍen yis dagi deg Mirador. Alors alim-nni yeččur d irden, irden-nni mɣin-d, atni meqqrit. Donc d acu i xeddmeɣ tura? Ttekkseɣ, ttferriqeɣ, ttḥuccuɣ-d rrbiɛ, ttekkseɣ-d akerfa ɣef lḥebb n yirden. Donc mi ara k-inin deg lemtel-nni, yexleḍ lḥebb d ukerfa. D tagi umi qqaren akerfa. Amek i s-qqaren? Livret. Livret. Isem-is livret, atta. Tagi, ma txelleḍ ar daxel n yirden, atta. Atni yirden. Atni yirden. Ata ukerfa. Tura mi ara texleḍ, ad iruḥ ad yesserwet. Nettat les grains-nni-ines tagi, lḥebb-nni-ines, ur yenfiɛ ara mi ara yeẓḍ i bnadem. Yesɛa cwiṭ la toxicité, mačči mliḥ, mais yesɛa ciṭuḥ. Donc, yella lemtel-nni, yexleḍ lḥebb d ukerfa. Nekni d ass-a, ata umi qqaren akerfa. Iḥemmel-it lmal ad t-yečč. Akka, iḥemmel-it lmal ad t-yečč, walakin mi ara d-yeddu deg temẓin neɣ deg yirden, ulac, yeɛni, ulac lfayda seg-s. Donc, d wagi ad issinen medden akerfa, d wagi umi qqaren akerfa. Ha-tt-a. Qqaren daɣen s trumit, on sépare le blé de l'ivraie. Aywa. Ad nekkes irden, ad nebḍu gar yirden d ukerfa. Aywa, d tagi. Yella daɣen ula deg tutlayt tarumit. Voilà, ha-tt-a, d wagi i d akerfa. Ncallah, anda nemlal, anda nedda, anda neqqim, ansa nekka, ayen i nufa ad t-id-nawi d zzyada, akken axir. Likul, mačči alma ibedd-ak-d s la blouse tamellalt, oui, ad d-yawi l'académique deg la classe. Ffɣet-d ar lexla, win yessnen kra ad t-imel i wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Deg Lmirador, s imensi n Ɛebdennur akked Yidir i ɣ-d-iɛerḍen ass-a ar dagi ar Mirador. Ɛennaɣ yiwet tgulla, ncallah ad ikemmel Rebbi lfuruḥ-nsen. I wen-d-nhedder dagi si Mirador. Tanemmirt-ik a Ccix Sliman.